Sir Mandak, ano nanto? Andun o, Balutistan na Astillas kare sari ye. Dana pinibiniri nung biyos maliri, yaki maniri. Makhluk saura bas kanin ki dana shayti binik, dana shaydai kanun bazo. Kahi masing ganok masur narra rurat tina illa rinar dana kare shayri bingurak. Yaki maniri dana wado shayr pura Pakistan, hind ki pura England, disi mafak. Sare gama pada nisana mone annum barabar karini nan to anu sharaf mandak sari ye ustad agulation to nan bare nodan alawal ki ne gula ustad an thala wali amarus jay tu nan to sei machun nan da chai tina watan ki karin magan nan baja chul te ta wake watan na moni mong pa watan na kare kurbaning ga chai ada ki tina watan na tina مشکی تینا لمت جی گوری کے خیرات مری رے دا اندنو شاعر سے دا دے اندن جوانو شیر خلیق اندنو جوانو شیر خلیق کہ باجا نہ با خٹ سلک ارا کن نرے وگ نی دا پان نی تینا زندگی نا شروعات دا شاعری تی وا امر بسس دے بل تھما مشورہ تیس نے کہ شاعری کرک Guni mama bangul nan chai push kun chudu kanin to gati hanat ki tena chai kal ji chauda kare bala mo kai tin ke joan uba ja sal kar ki es ki chai chudu kare ajit tas khane pai na ku chana let na na khan che din de baba ee bingunut mehfil athi tin ye chappal baaz khasire na ke zeva o sher khali se pullo laro godi tinar finga thus da pagi da machine kante inar rana shaityan babe nani mama bangul nana gut kede baz machine tinar fini anna khatin ke pai na mujhe kalak ko amo wajaban takna chahi makhluk ke baz pasand chale ga bana to muni iuni mong kadi tingu de شریف منجاک ادا کی دنا دا شاعرہ کو ننا مخلوق ہے دا دنیا نا ہر کس بشمری کا عرفک باجائے پے شاعر ہے سٹ شاعر تو دا دی ورنہ حق تو دا دو ورنہ دا دو پل دا کہ ننا ملک نا پینے روشن کرنے گا چھو نی دا سے انا پا نہ نو پرے دا استاد گل سنن کہ بھائی نی اسی شاعر اس ننی پا دا سارے گاما انت سیدا سارے گاما پا امر خلیر نن کی گڑا گن کو نائف نن چاری گاما ایل کرین امو تیم ننا باجان چیتا واکے ای پادیت بودا گادیتا چاری گاما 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 کنیم کدیت بس کنیم ملند خلکور ننا شایری خطرہ تیس سکے یال واہ بینگو رے شایری یہ دادے پادے اندادے پادے چاری گاما پیروی راگ ہم ایک جوڑ کرے نو تے ہم تھم دماغ تے تھولنگ اف کے دا جوڑ تے چینج کرے لیتے دونوں شاعر پیدا مرے نہ نہ بلوچستان تے گڑا او بو ٹیلنٹ تنو نے ٹیلنٹ تے لوگے خرود دے جوگے نے کٹھر ٹیلنٹ تنو نے نہ نہ علاقے تے دا کرے خرود سے پا دا شاعر سے دا دے سپورٹ کھو دا نہ چینل سپورٹ کھو دا ٹھوک بیٹھے رہیا تے مخلوق بھلے تھمانے مونتی تیرا سیلنگ کا پھسے ماں استاد گولے سن وڑے پھر تھی نہیں استاد نہیں ہوتا بارے ٹکڑا استی نہ رائے پا میں سی انا دعائی کی وے اگے کت کنی عملن خلیق اللہ او دے پینو کو باجا سے تی تان کے ہو نہ زندگی عذاب مت تننا خلیق کا گدلن گال دا اے لو نہ میں کن اذیت نہ مارے بارے استاد گولے سن نہیں ان مت سنی ای پای تک کنا دوستا کنی ملن خلنگو انن کی تینا چاڑے گامائی مستندلیت اسی تس پینا ریفیو نی استاد اگا پاک تو باز مدی دے پای آر شاعر نا انا آکے پای نی ادا آکے آر شاعر نا اسی راز اس مدی کک ای بینگو نوٹ استاد گول سن محفیلہ ایرنگا مست دین ٹونک کنے کک دا انت راز اسی دین ٹونک انتے کنے سے نائی بالکل صحیح استاد بنگل دنیا کے یہ اگر جن پانی کنتا وقت تو کنا دا کوچ نہ سل بات سخت مدیک ولائی چاری گمائے سن خلین کا پر استاد گلے چھن دا پاجے کہ واٹس اپ اینو پھگے مشین کرے نا فوٹو وی تھنگ ہوتی نا پرو فائل ا فیس بک ا انسٹاگرام ا یوٹیوب ا دا نہ باز سنت پاس پیدا پیسہ خرچنگو اند کوتی نا سودا کھنیگو فوٹو تی نا پیسہ سودا کھنیگو
Ananek, oraga kana kucha na fotu batao, o chaina la sulcellingpak. Ananek, asitas to kane pare, whatsappa, kina na kucha na fotu ikanar kana khal dash wala, chanas tikho ki. Ari, ustad, dun papa ki aaj baba. Sangatak, antay nam ustad gula shandu dun kere, o shaktai kaidi azum na fotu ika shirda na fotu ikhali sadana nutra. Nana baru ka warna ko warna tu ina ni warna itu dah sah akhiri ya pin apa akhiri time apa dah sah tu bus konjau sah tu macam ni share khalek ag agen num asyikurie, majburure, makhluzurie tu dah na syet bimbo wah wah, karena ini cecak ke Tuhan yang kesemerah tu mitai pahal kute dah ustad gula sah na syet ye, hit karena dun nanti dina hit kere ke riha ke, anda ustad hit kes kena syet ya. Dunia, tangki kena cari ni ode pura minyak tawes. Tuna palsu mila matawa kene palsu kita ban mas tu nak tekat masu. Adi, kita kata ipo mas, hanya tu ustad ya. Adi buat kese, eh tina na balik kacir fuh sana cari gama tu. Anda pa akhiri pegang di dalam itu awam ini kasih ke syairis mending kuaik mairis ya masih itu antas ki antaraz saskini syairis masus. Duna sake kana kima to gadi bi baz sake e tena bagal na putet gitar khalkut amo ka pat kana zindagi set mas das das na varnati rive ase ra shayari bingo rak bas wala direct kanto it kere gap kere pai ustad wah na shayari duniya te pehla number age numi ainu na da episode pasang basunye to kena chunak da channel ye subscribe khabo taki mazid nanduma mone monke kala matlab ye mazid num to talent ati share ke dono ustad gulashan ko no talent tak zaya mandingo balochistan tie da tzaya maro yef channel subscribe khabo age no meti talent to sariya to num babo